Faatalofa atu lau Samoa Entertainment TV mai Apia i lenei foi aso ma ana tala i ou vaefanua. Sa le mafai ona tali atu le vaa o le Nafanua i le manaoga faafuasei o le gasegase i Savaii e fia avatu i ai le fomai mo togafitiga faanatinati i le vaiaso ua tuanai. Ma tatou fesiligia ai le Komesina o i ai nei a le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui, le Susuga Leiataua Samuelu Afamasaga i le mafuaaga o le faaletonu o le vaa leoleo o le gataifale le Nafanua. Peitai ia Samoa, le mafuaaga talu sa faaletonu le foeuli o le vaa, ma ua uma ona faaleleia na tulaga i le taimi nei, o le aso e alu ai le Nafanua e faataitai i fafo atu o le taulaga i Matautu. Taua foi e le Komesina, o le tala a inisinia, na iloa lava le faaletonu lea ina ua foi mai le malaga mai Amerika Samoa ma saili ai loa se togafiti. Peitai o le 2 vaiaso talu ai, sa faia ai galuega o le faatonutonu mai e tagata na fauina le vaa i Ausetalia, inisinia sa i luga o le Nafanua i le mai ma le togafiti e faia i ai. Maua ane e 2 parts o i le taele o le vaa e sootaga i lona foeuli po o le steering ua faaletonu. O parts na sa tausaili mai mai Ausetalia, ma tau ane e inisinia i le Komesina i le aso ananafi, ua uma ona faaleleia ma o le a ave le vaa i fafo i le aso Gafua le aso e faataitai lona foeuli. O le foeuli o le vaa e pei lava o le ave o le taavale, na te faatonutonuina le alu sao ma le feseuaiga o le vaa e sootaga le foeuli i luga o le vaa ma tamai tapili e 2 i lalo lea na faaletonu ma toe sue mai ai isi parts mai Ausetalia. Faatino ai galuega faaleleia i le 2 vaiaso talu ai. Ae i le mataupu lava lea, o le gasegase lea na manaomia mai ai le Nafanua na tuu e alu i ai le sikifi po o le vaa laveai a le Nafanua e 8 tagata e ofi ai. Peitai, sa i ai popolega o le fomai na tuu e malaga i Savaii ma alu ai loa le vaa lapoa i Mulifanua. Na tatou fesiligia pe aisea na le alu ai le vaa leoleo na aumai e le Malo o Iapani o lo o taula ai foi le uafu i Matautu. Peitai o le tali a le Komesina, sa taumafai e ave le vaa pau po o le sikifi e na o le 30 lava minute e oso atu ai i Mulifanua i Salelologa e sili atu ona televave nai lo le vaa lea mai Iapani. Ma ia taua o le vaa lena mai Iapani o lo o taula ai lava i le pito i totonu o le uafu i Matautu. O le sauniga faapitoa e faamauina ai le vaiaso anapogi ma tatalo a le Malo mai ananafi, 11 o Ianuari o le 16 o Ianuari, le maota tatalo i Vaea, na faalauiloa ai ma le faamamaluina o le aso Lulu o vaiaso taitasi e avea ma anapogi ma tatalo mo Matagaluega ma Faalapotopotoga a le Malo. Faapena foi ona aofia ai le malelega faitau a le Afioga i le Ao Mamalu o le Malo Tutoatasi o Samoa, Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II, e faamauina ai ia tapenaga a le Malo e aofia ai ma le faasaina ona faatino ni galuega tetele i Aso Sa, vagana ai auaunaga talafeagai mo le saogalemu o le atunuu lautele. O le mea lea, o au Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II, Ao Mamalu o le Malo Tutoatasi o Samoa, ua ou faasilasila aloaia atu nei e faapea, o le a faamamaluina le vaitaimi e amata mai le aso, Aso Sa 11 o Ianuari 2026, seia oo atu i le Aso Faraile 16 o Ianuari, e avea ma vaiaso o talosaga ma anapogi i le atunuu. O le a faapea foi ona faaauau talosaga ma anapogi i aso Lulu o vaiaso taitasi e Matagaluega ma Faalapotopotoga uma a le Malo e amata i le anapogi i le taeao ae faaiu i talosaga i le afiafi i le maota tatalo lenei o le Malo i le mauga o Vaea, ma e faaauau i le tausaga atoa. O le a aloaia ai foi le taofia o nisi galuega e le tatau ona faatinoina i le Aso Sa, seivagana galuega tupito mo le soifua lelei ma le puipuiga o le saogalemu o le atunuu. Faia i lalo o lana sainiga ma le faamau faailoga a Samoa i lenei aso, sainia Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II, Ao o le Malo. E silia i le 300 pagota o lo o taofia i le falepuipui Tanumalala e tuli o latou taimi faasala. O pagota na ua faamaonia a latou solitulafono, peitai, ua faailoa mai e le Komesina e le o i ai se faaletonu po o ni issues i pagota vagana le au taofia lea na avatu ona ua siitai i luga le aofai o le toatele o i latou ua taofia atu faapea. E manatu le Komesina mo le taimi nei a le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui, le Susuga Leiataua Samuelu Afamasaga ua saogalemu lava pagota latou. E le o i ai se issue i pagota i latou ua faamaonia. Pau lava le issue fou lea e i ai, ua increase i luga ia le numera o tatou e taofia. So o le operation la e alu, la e focus ai i taofia. Ese lava mea i taofia, ese mea i pagota ua pagoliki. E le o i ai lava se issue ia i pagota 300 ma ona tupu. I latou galuega faatino i aso uma. Pau le mea fou lea ua fai atu ina ua alu i luga le numera taofia e separate mai mai pagota. O latou la la e fai le operation faapitoa i le taimi e amata ananafi. O le vaiaso nei lea e amata ai ona fetuunai avanoa mo fale tetele e tolu o lo o i totonu o le lotoa mo le faaauau ai pea o le saogalemu o tagata taofia fou ia na avatu mai ia Tesema e oo mai nei, e faatali ai mo le isi tolu vaiaso o lo o tapunia ai galuega a le Faamasinoga seia le vaiaso muamua o Fepuali. O laau malosi uumi e lua lea na faaali mai i luga e le Komesina o Leoleo i le Aso Toonai na tea nei i lana feiloaiga ma Tusitala. O laau po o fana e faataga ona faaaoga i Samoa. O laau malosi o le ituaiga o le pulu 12 ma le pulu tasi. O le pulu tasi lea e le o se fana okomeki, o le fana e pa ma utu lona pulu. Peitai, o le laau malosi pulu 12 na taua e le Komesina mo le taimi nei le Susuga a Leiataua Samuelu Afamasaga, na ala ona aumai e leoleo talu e o atu o lo o faatu i lalo i le mea e lē saogalemu, e tatau ona teumalu i le ma le isi itu e le i laiseneina. E na o le tasi lona pulu na maua mai e leoleo. Ae o le isi laau malosi e puupuu ifo i le 12 o le pulu tasi, na maua ane foi i a latou osofaiga e le i laiseneina foi. Ae o isi fana pupuu e lua na i ai o pistols e lē faatagaina i lo tatou atunuu, ma le anoanoai o pulu fana uumi mimiti ma pupuu, e aofia ai marijuana, aisa, paipaeula ai aisa, sikaleti ua uma na taai, ma le tupe e silia i le $5,000 Samoa. Lea na faaali i le taimi o le faalauiloa o oloa na maua e leoleo i a latou sailiga i le taimi o aso malolo. I nisi o tala na faafetaia e le Afioga i le Komesina le atunuu i le faatuatuaga ma le lagolago atu i a latou galuega faatino. E pei ona i ai le osofaiga mai le aso 24 o Tesema i le aso 6 o Ianuari, e iva na faatino i Upolu, na molia ai i latou e toa-22, e fa tamaitai ma le 28 o alii. A o nei, ia, o mea ia tou te silasila mai luga o le laulau, ia, o osofaiga ia leoleo sa faatino i le aso 24 o Tesema 2025, ia, seia oo mai i le aso ananafi. E le o malolo ia le matou ofisa i le taumafai e tafi ese fualaau faasaina i totonu o le atunuu, e aafia ai Upolu, Savaii, ia ma motu uma o si o tatou atunuu i so o se vaega. E se taimi oo atu se faafetai faaiu i le lagolago a alii ma faipule o nuu taitasi. Ae mai le aso 24 o Tesema 2025 seia oo mai i le aso 6 o Ianuari i le tausaga lenei, e iva osofaiga sa faatino i Niupolu. O le iva osofaiga lena sa molia ai i latou e 22. O i latou ia e 22, e fa ni tamaitai ae 18 ni alii. I osofaiga ia i le aso 24 o Tesema 2025 seia oo mai i le aso 6 o Ianuari sa faatino i Niupolu. O nuu sa aafia i ia osofaiga, ia ma nuu o nisi o i latou sa molia ai, e aafia ai le afioaga o Lepea, Siumu, Alafua, Vaiteletai, Tulaele, Fasitoo-uta, Nofoalii, Satupaitea, Faleatiu, Moataa, Mulivai Safata, Fualuga i Savaii, Taufusi i Apia, Malolo Lelei i Afiamalu, Vaipuna, Leone, Leauvaa, Saina i Faleata, ia ma Vaikoloa. Ia, o nuu ia o lea e aafia ai nisi o i latou sa molia i le 22 sa molia i osofaiga ia e iva i totonu o Upolu. Ma o tausaga o lo o aafia ai 15 tausaga, mai le va o le 15 tausaga i le 50. Ia o mea sa maua ia lea tou te silasila atu ai o nisi o vaega o fualaau faasaina, ia o nisi o paipa e faaaogaina e ulu ai le aisa, ia ma nisi o faga le faatagaina. I le galuega lea sa faatino i Savaii, ia sa faatino ai le galuega i Savaii i le aso ananafi. E 3 osofaiga sa faatino i Savaii. Sa faatino i le afioaga o Maoka, le afioaga o Salelologa, ia ma le afioaga o Faala i Palauli. Ia mo le silafia e le tatou atunuu, e 10 ai latou sa molia i Anafi, e 3 ia tamaitai, ia e 9 alii. Tausaga faatulagaina o i latou e 12, ia mai le va o le 15 tausaga seia oo i le 50. Faatalatalanoaga i latou e 12 ma molia, ia ma maua ai nisi o latou afioaga o lo o nofo ai foi. Nisi e mai Maoka, e i ai nisi e mai Vaitele Uta, Papaloloa i Salelologa, Sapulu, Vaiusu, Vaimoso, o Letogo, o Nuu, ia ma Faala i Palauli. Mo le silafia o mea sa maua i Savaii i osofaiga ia e 3, ia, e i ai laau ia tou te silasila mai ai e fou lava, ia o laau uma ia na maua mai Savaii. Ia na maua ai ma se vaega o le aisa, ia o paipa e ulu ai le aisa, ia ma faga ia tou te silasila mai ai. Ia, mo le silafia e le tatou atunuu e le itiiti le agaga faafetai e fia momoli i nisi o afioaga sa faapea ona lagolago i le galuega a leoleo, ia aemaise foi ia le fesootaiga a nisi o nuu ia ma le Malo, ia e tauala mai ai i le galuega faatino e ala i le Tulafono o lo o ia matou. Faafetai le lagolago i le faatinoina o le Tulafono. Tasi lava le agaga o leoleo, ina ia aua ne i aafia tatou aiga ma tatou fanau i le lumanai. E le gata o aafiaga o le fualaau faasaina, ae ua tele ai solitulafono ogaoga e fanau mai ai. O tala nai o Vaifanua a le Samoa Entertainment TV mai Apia manuia taualumaga o lenei foi aso Gafua.